UEFA Türk hakemlerinin hiçbirine bu hafta maç vermedi. Gerekçesi ise bir hayli ilginç. Geçmişte oynanan bir Avrupa Ligi maçında UEFA yetkilileri VAR'daki bir Türk hakemin orta hakemin çaldığı fauller sonrası öksürükle onu uyardığını fark etti. İddiaya göre öksürmek pozisyonun sarı kart gerektirdiğini ifade ediyordu. Birkaç pozisyonu daha inceleyen UEFA, hakemlerin ciddi bir şekilde bu davranışı huy haline getirdiğini fark edince Türk hakemlerine bu hafta maç dahi vermedi. Hakemlerin iddia edilen bu hareketi akıllara Süper Lig'den gelen bir alışkanlık mıydı sorularını getirdi.